Адыгеймрэ Къэбэрдей-Балъкъэрымкӏэ къикӏа щӏэныгъэрылажьэхэу «Хьэтхэр пасэрей щӏэнхабзэмрэ бзэмрэ къызэрыхэщыжыр» жыхуиӏэ тхылъым и лъэтеувэм къеблэгъа гупыр Албэрдыкъуэ дэт мывэ сыным деж Кавказ зауэм хэкӏуэдахэм щхьэщэ щыхуащӏащ. Къыкӏэлъыкӏуэу Хьэбэз деж хьэщӏэхэм шыгъу-пӏастэкӏэ япежьащ ныбжьыщӏэхэр, лъэтеувэм и егъэкӏуэкӏыныр зи жэрдэм егъэджакӏуэ, журналист Акъ Мадинэ я гъусэу. Гуапэу кърагъэблагъэ пшыхьыр зытеухуа тхылъыщӏэм и автор Пхытӏыкӏ Хьэутий, гупым нэхъыжьу я гъусэ Бырхьэм Мухьэмэд, нэгъуэщӏхэри. Япэу псалъэ зрата Тау Аслъэн куэду къытепсэлъыхьащ Адыгейм и Лъэпкъ музейм щӏэлъ археологие пкъыгъуэу адыгэхэм я пасэрей цивилизацэм щыхьэт техъуэхэм. Псалъэм щӏыгъуу Таум кинокӏэ къаригъэлъэгъуащ а экспонат гъэщӏэгъуэныщэхэр. Мы лэжьыгъэшхуэм гъунэ итлъа къудейщ, жиӏащ Хьэутий, иероглифхэр зытет гъущӏӏунэтххэм тынш дыдэу укъыщоджэ адыгэбзэ тхыгъэ. Ар щӏагъэбыдащ Америкэми, Европэми, Япониеми я еджагъэшхуэхэм. Абы теухуа рецензиехэри къыдэкӏащ, жиӏащ еджагъэшхуэм. Нобэ мы тхылъ къыдэкӏам ди щхьэр лъагэу дегъэӏэт. Лъагэӏейуэ зыкъытщигъэхъужынущ. Куэди къыдэдэуэнущ. Куэдми дедэуэнущ. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, мыр нобэ къызэӏуха ӏуэхуращ, нобэ лъагъуэ тызришэлӏауэ лъагъуэ тету ирикӏуэнуращ. Мыбы мыгувэу етӏуанэ тхылъри къыдокӏ. Мыбы зы хьэрф деджу, хьэмэ зы купщӏэ деджу, хьэмэ зы гъущӏӏунэтх деджу къэдгъэнауэраӏым. Мыбы минищым щӏигъу гъущӏӏунэтхыу деджащ. Мыбы деджуращ. Мыбы зыми и мыхьэнэр зэтхъуэкӏкъым. Мыбы зэддзэкӏкъым. Мыбы и мыхьэнэр. Мыбы и мыхьэнэр перевод жыхуэтӏэр урысыбзэкӏэ тщӏыуращ. Мыбы нобэ дызэреджэр къэбэрдей-шэрджэс бзэмкӏэ, адыгэбзэмкӏэ деджуращ. Псоми гъэщӏэгъуэн ящыхъуа тхыбзэ хьэлэмэтыщэхэр здрагъэджыну еджапӏэхэр къызэӏуахын, тхылъ, газетхэр къыдагъэкӏын я мурадщ Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ щӏэныгъэрылажьэхэм, щӏалэгъуалэр ди пасэрей тхыбзэм еджэфу есэн папщӏэ. Нобэ мы къекӏуэлӏахэм къаӏэта ӏуэхур дэ ди адыгэ лъэпкъ къуэдейм къыщымынэу дуней лъэпкъ псо ӏуэху мэхъу мыр. Нобэр къыздэсым дуней псо культурэм къиӏэту щытар шумерхэр жаӏэти тепсэлъыхьти, дэ зэрытфӏэщӏымкӏэ уафэрыху гуэрэ хуэдэу къытфӏэщӏт. Ауэ Хьэт и къуэхэми я хъыбархэр дэ, ди щхьэр ди лъэгуанжэм иту, бжэкъуагъым дыкъуэжеихьыхункӏэ дедэӏуу щыта. Хьэтхым и къуэ Уарэм, Хьэтхым и къуэ Гъуазэ, Хьэтх Гъуазэм и къуэкӏэ си Мыхьэмэт. Зэӏущӏэм захуигъэзащ районым и тхьэмадэм и къуэдзэ Зэгъэщтокъуэ Изабелли. Нобэрей ди зэӏущӏэр дызытепсэлъыхьа ӏуэхухэр зэуэ щыхьэт тохъуэ ди адыгэбзэм и ныбжьыр зэрымыцӏыкӏум, и зэфӏэкӏхэри зэрыгъунэншэм. Дэ дрогушхуэ дызэрыадыгэм. Лермонтов Михаилрэ Щоджэнцӏыкӏу Алийрэ я цӏэкӏэ щыӏэ фондхэм къабгъэдэкӏ фӏыщӏэ тхылъхэмрэ саугъэтхэмрэ Щоджэнцӏыкӏу Леонид яхуигъэфэщащ адыгэбзэмрэ литературэмрэ егъэджыным телажьэ егъэджакӏуэхэм, библиотекэхэм, щӏэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм, журналистхэм. Фӏыщӏэ яхуэсщӏыну сыхуей мыдей гъунэгъу хэгъуэгухэм къикӏыу ди лъэпкъэгъу къэкӏуахэм. Дызэкӏэлъымыкӏуэмэ, ди хабзэр, ди бзэр, ди щэнхабзэр зыгуэрэ къытхуэнауэ нобэ диӏэмэ, ар зэхуэдмыхьэсыжмэ, дэри лъэпкъ дыхъужынукъым. Ара лъэпкъ дызэрыхъужыныр. Адыгэ дунейм и зэхэлъыкӏэр тынш дыдэу къэзыӏуатэ Туаршы Бэллэрэ Мыкӏытэ Чэмалрэ ягъэзащӏэ адыгэ къафэ ескӏэ зэхуащӏыжащ лъэтеувэр. Адыгэм зэрихабзэу шыгъу пӏастэ ӏэнэкӏэ иухащ пшыхьыр, ӏэнэр къахуэзыӏэта Акъ Мадинэ и унагъуэм фӏыщӏэ псалъэ къыжраӏэжащ хьэщӏэхэми. Къардэн Заремэ, Боташев Аслъэн, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр.